Адам денсаулығын жақсарту мақсатында өнім шығаратын Септер компаниясы өзінің жаңа тауарын жарқа шығарды. Ұйқының қанық болуына әсері мол, Куанамет матрастары мен жастықтары қазірдің өзінде саудаға шығып үлгерген халықаралық брендті ассортиментімен әріптесім Равиль Сәрсенғали танысып келді. Адам өмірінің үштен бір бөлігі ұйқыдан тұрады. Яғни шамамен 90 жыл өмір сүретін азаматты алсақ, оның 30 жылы ұйқыға кетеді екен. Ал ұйқы денсаулықтың мықты, көңіл-күйдің көтеріңкі болуын әсер ететін ең маңызды фактор. Бұл тұста жатын бөлмедегі жиһаз бен төсек орынның ыңғайлы болуына да көңіл бөлген дұрыс. Осы ретте шаһардағы Цептер компаниясы өңір тұрғындарына жайлы ұйқыны қамтамасыз ететін Куанамет атты жаңа тауарлар желісін сынады. Куанамет матрастары мен көпшіктері бүкіл денеге анатомиялық қолдау көрсетіп, ойқының қанық болуына және тыныққаннан кейін дененің толық қалпына келуіне көмектеседі. Әлемге әйгілі швейцариялық Цептер International компаниясы 35 жылдан бері халықтың денсаулығына пайдалы тауарлар өндірумен айналысады. Айта кеткенде, пайдалы дәрумендерін жоғалтпай ас мәзірлеуге арналған ыдыс аяқтар, жоғарғы сапалы фарфор өнімдерін, ауа тазартқыштары, су тазартқыштары, мына көзімізді күннің, смартфондардың, компьютерлардың қауіпті әсерінен қорғайтын көзілдіріктер, медицинада кең танымал биоптрон өнімдерін және де тағы да көптеген адам ағзасына, адам денсаулығына пайдалы тауарлар өндірумен айналысады. Бүгінгі таңда біздің қуанышты жаңалығымыз бар. Түн ұйқымызды қорғайтын, аллергиядан сақтайтын, бактериялар мен қабынуларға қарсы қаптамасы бар. 100% табиғи латекстан жасалған Куанамет матрастары мен көпшіктерін біздер халыққа ұсынғымыз келіп отыр. Цептер нарықта 35 жылдық тәжірибесі бар компания. Оның басты миссиясы тұтынушыларын ең сапалы әрі ең жақсы өнімдермен қамтамасыз ету. Осыған дейін Цептер компаниясы су тазалайтын құрылғыларды, дәмді тағам дайындайтын үстірлерін және денсаулыққа пайдалы өнімдерді нарыққа шығарса, енді оған қоса жайлы ұйқыны қамтамасыз ететін көпшіктермен де тұтынушыларын қуантып отыр. Аталған тауар түрлерін Махамбет Өтемісов көшесі 134А Евразия бизнес орталығының 4-ші қабаты 405-ші кеңсе мекенжайы бойынша сатып ала аласыздар. Равиль Сәрсенғали, Тілек Қабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.